สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสู่ EP 002ของฝึกการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษหรือการ pronunciation ซึ่งเราใช้บทความของประเทศอังกฤษใน Wikipedia มาศึกษา บทความทำไมเราต้องใช้บทความของประเทศอังกฤษ จริงๆประเทศไหนก็ได้แต่ว่าทีนี้ยกตัวอย่างประเทศนี้เพราะว่ามีคำที่เป็นภาษาอังกฤษโดยตรงไม่มีคำที่แตกต่างเรื่องภาษาเยอะหรือเป็นคำที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเยอะเพราะฉะนั้นการใช้ประเทศมาเป็นตัวศึกษาเนี่ยมันจะมีศัพท์ที่ค่อนข้างครอบคลุมเช่นเขาจะมีการพูดถึง history คือเรื่องประวัติศาสตร์อย่าง geography คือเรื่องภูมิศาสตร์ก็จะมีการพูดถึงเรื่องภูมิอากาศนะคะเป็นต้นมีพูดถึงเรื่อง demography ก็คือพูดถึงเรื่องประชากรศาสตร์ของประเทศเขา government and politics ก็พูดถึงเรื่องการเมือง cultural ก็คือเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเขาด้านใดบ้างเช่นเกี่ยวกับเรื่อง music เกี่ยวกับเรื่อง sport cuisine หรือ theater เป็นต้นทีนี้ในแต่ละพาร์ทคือในแต่ละ EP นี้ก็คือ1 paragraph กว่าจะจบจน1ประเทศเนี่ยอาจจะเป็น100 paragraph หรือ100 EP ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณค่อยๆหัดอ่านตามค่อยๆลองศึกษาดิฉันคิดว่าคุณน่าจะมีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่001ยาวไปจนถึงจนจบลองค่อยๆดูนะคะว่าถ้าเราลองทำอย่างมีวินัยคุณจะเปลี่ยนแปลงไหมลองดูนะคะ The area now called England was first inhabited by modern humans during the Upper Paleolithic period, but takes its name from the Angles, a Germanic tribe deriving its name from the Anglia Peninsula, who settled during the 5th and 6th centuries. England became a unified state in the 10th century and has had a significant cultural and legal impact on the wider world. Since the age of discovery, which began during the 15th century, the English language, the Anglican Church, and the English law. The basis for the common law legal systems of many other countries around the world develop in England and the country's parliamentary system of government has been widely adopted by other nations. The Industrial Revolution began in 18th century England, transforming its society into the world's
first industrialized nation. The area now called England was first inhabited by modern humans during the Upper Paleolithic period, but takes its name from the Angles, a Germanic tribe deriving its name from the Angles Peninsula, who settled during the 5th and 6th centuries. England became a unified state in the 10th century and has had a significant cultural and legal impact on the wider world since the Age of Discovery, which began during the 15th century. The English language, the Anglican Church, and the English law, the basis for the common law legal systems of many other countries around the world, developed in England, and the country's parliamentary system of government has been widely adopted by other nations. The Industrial Revolution began in 18th century England, transforming its society into the world's first industrialized nation.